Unit zindabad! Rohingya koum zindabad! Rohingya koum zindabad! Rohingya koum zindabad! Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macállah, gotá háliyattún sógor faní aiyér becar hom biyagun. Ó, sógor faní dui hálotot aiyé maincór. Ek hálot óiye dé bicí perecani, perecanir obostát. Ar ekkán hálot óiye dé kúcir obostát. Bicí kúci. Ze ziyán saá yían faile ekkán kúci uggúa hándani aiyé. Ar bicí perecanittún hándani. Dui hálotot hándani ó maincór. Ó, macállah. Háli óite sógor faní acekin, cakirin, zakirin zará Arkanor zominor azadir dorot endilla zarar dilot asé, Allar hóuf o hóciyot, Allah pakor rezamondi hásil goron zarar dilot asé, endilla kissú báiyaindor sógor faní aiyér. 1 tarík, 1 mac, 2022. Amire muhtaram Ash-Sheikh Ataullah Jununi hafizahullar lekcar ar sar sáti ólor vidiyo ín dekíyore kúcir hánda, kúcir obostár sógor faní. Cúkuriya. Alhamdulillah. To perecani yíanot deki zoto cópno, zoto acá, zoto kolfona, dilor hálotor ham borabor endilla ka sole. To Allah subhanahu wa taalar dorbarot to cúkur guzar, cúkuriya goron, alhamdulillah hoi, ar ek to gorom gorom sógor faní. Bole kiyó de mummikká, ín hono hono bondar dilot hálot ín Allah subhanahu wa taala fit gorí endilla óibo bondar kolfona mote. To hísafe cúkuriyar ham. Ar nizor nizor gunar ikká héyal gorí, aññí one ham yíanot age ká hissá loi no faillám, age ká hissá loi no farir, ehóno ká aññí one bout, ehóno ká aññí one e hañçu ek keñle golat lamiyóre ham yían loiyóre zuri no zair. E afsus. Endilla tamam báiyaindóttu cúkuriya goron saá. 1 tarík, 1 mac, 2022-or ze vidiyo, nuwa bosóror vidiyo. Onoráre beci age icára gorá geil, tokriban hoyek bosór age ba bosór age ba 2 bosór age. Icára yían gorá geil de, ze dekíba incáallah mummikká ARSAr hálot din din kuwot uwarot diya. Mukálifin báiyain zará, obuz báiyain zará, tarár gumanor baáre ARSAr mehénot. Hotá ín hoó geil. To mummikká aññí yíano hoitám saidde Allah uáile gorán, incáallah, ma'an nabiyyin siddiqin cuhada salihin ólor usila. ARSA enan horkat goríbo, ziín millot Ruáingga kolfona no goré ba kolfona goillé yó emote ham óibo de en no dekér. Alhamdulillah, ARSAr nek mehénot endilla babe ói zaibó buli fura acá ummid Allar uore. To ze hono ham Allah sailé ó, bonda sailé no. Tobe bondar bútore to en en bondaó asé, zarár sina hoóra, Allar dorbarot foriyad goríbar cómot no fare de, córilottún zannan bair ói zauk. En obosta ó, hálot en ó de ki córilottún zannan bair ói zauk, sina ká en hoórar. Endilla dorod maka dil loi, dil furaiya muhábbot loi, furaiya faní loi, nak furaiya cín loi, bonda zette sóço baiccár moto gorí hañdi dua goré, age fore durud córif lagai, ferot no, dua un ferot no, fúañre fúañre kobul. To Ruáingga millot ek to mozlum, besáhara, bari nai, gór nai, tíyaito zaga nai. E besáhara obostát endilla Ruáingga millotor nojuwan ulama tulaba, forainna forainna, awam fablik, zeba zará nizor zindigi Allar rastat wokfo gorí di Arkanor zominot lami giyé goi. Hono cók cuba sára unor duwai Allah pak kobul goríbo de insán un un. Alhamdulillah, har hálotot hoó giyé mokbul tonzim, ARSA tonzim. Ibár loi zeba zará ducmoni goríba ba gorór, onorá córminda uçáiba, ARSA tonzim ibá mokbul tonzim. Alhamdulillah. Kiyá acekin, cakirin, zakirin zará, zará dil furaiya muhábbot, buk bóra dorod loiyóre, cúruttún óite tomanna arzu loi asíl, en ekkán moidan, en ekkán fil Arkanor zominot toiyar óiye, millot Ruáingga zinis yíanot zuri giyói ulamaye keram. E hotálla aññí yíanttún tamam hozorot ólore hétab yían goijjúm de, Allar dorbarot ek to cúkuriya goró, ar ek to ARSA tonzim loiyóre zuri zo. Añárar ze somosto nolej pawar ola báiyain, zará Arkanor dorod loi báfna yián goré de ki báfa sinta yián goré de, ze Uttor Arkan háli óiye, honó bosót bari nái, Arkan estetor bibinno zaga háli ói giyói, en buzé. Báiyain, unolla mecés yián, Arkan estet afatote zuddór moidan. Ruáingga unore zalem Buddhist gormene jenosaid gorón asé gorí felaiyé 70 bosór. Lagatar 70 bosór jenosaid gorí felaiyé. Te hísafe Ruáingga aza hozorot ól ehón amonot asé, cántit asé. Prai zalem Buddhist gormen ze jenosaid goijjé, inor proticód lonor torika óiye de Uttor Arkan zuddór moidan. Toh ei zuddór moidan yián beci din óite millote Rohingyar cópno asíl, Arkan State ot jihad goríbou, zuddó goríbou, woton loibou, parliament goríbou. Ei zuddór moidan yiánot onora parliament goríba de Rohingya millotor aza hozorot ól, daktor, doktor, mastor, zeba zara asó. ARSAr nojuwan ól, ARSAr sáti ól cóhid óibo, cóhid ólor fuare jonnotor mehman bonibo. Emonki ARSAr amir, amir muhtaram Cekh Ataullah Jununi hafizahullah sóho tara komotar mosnodot boibo de noó, tara cóhid óibo de. Zinis yián zani rakón dorhar Rohingyar daktor, doktor, mastor ólottún. Zinis yián zani rakón dorhar zeba zara Arkani Rohingya world ot bibinno decot siri táikko. Komotar mosnodot onorai boiba, parliament onorai goríba. ARSAr nojuwan ól, ARSAr sáti ól cóhid óibo incállah. ARSAttú cópno yián nái de ki tara komotar mosnodot boibo, tara parliament gothon goríbo, tarattú cópno yián nái, tarattú ekkán cópno yián óiye de nobiyin, siddikin, cuhada, salihin ólor fuare tara jonnotor mehman bonibo. Tara jonnot tuwaibolla laimme de nizor aram ayocore eri di. E hotálla ze somosto hozorot ólor dilot guman yián asé ze Uttor Arkan háli ói giyói, Rohingya repatriation noór, in ARSAr dara óiye, en ten ze kolfona. Onorattún ekkán cópno yián asíl, Arkan State azad lonor cópno beci bosór dóri. Mar feçottú onor for foijjonto Rohingya millotor cehara andár. Alhamdulillah, platform eddúr toiyar óiye de Rohingya millot state or azadi loi fare de ekkán zuddór moidan Rohingya millote fai, alhamdulillah. Etolla oinno hono dece Rohingyare zuddór moidan no dibo, nizor state or azadi loibolla, nizor state or azadi loibolla, nizor zominor bútore zuddór moidan gorí tula fore. Alhamdulillah. ARSAr nek juhud, ARSAr hozorot ólor gorom gorom sógor faní ar mehénot, kholus ar ekhlas wala mehénot loi math ar moidanore hoóri dóri, gasór lota fata háiyore tara ze din guzara gorér, alhamdulillah. Ó din beci duro no, ze din tamam Rohingya ekkán state ar zominor malik boniba. Añí gotá háli aiyó, diyan ekkán kilibot icára onorare hoilam de asé. ARSAr sáti ól hoctho far, ARSAr sáti ól uwac táker, ARSAr sáti ól goromor moidde roide furer, ar borca hale baira zore bizer, cíte hoctho far kuwat, cítor hoón nái, thík thaime hána nái, tobe mehénot calu raik. Ei mehénot inor bútore zati o koumor mozlumor tokdir mukoddor boni aibo incállah. E hotálla ze somosto hozorot ól ehóno obuz obostát world ot lidargiri netagiri gorór, nizor nizor bank balance ottún, nizor nizor hamaiya fucá horittún, zahiri babe no dileyó gúrai óileó, fuci de babe óileó ARSAr fund ore mozbut gorí do ontoto. Allaré házir nazir gorí. Dan háte do bam háte hóbor no fán. ARSAr bajet ziba asé ibare mozbut gorí donor zimmadari onorar, kiyá komotar mosnodot onorai boiba. Endilla nojuwan Arkanor zominot uçók, onorar cópno asíl, onorar cópno furor, yiánot onorattún kúci zahér gorón, kúci yon beca beci dorhar asíl. Perecani no óiba. ARSA en hono horkat no goríbo, ziyánor dara onorattún cehara andár gora foribo. ARSA en horkat gorí zaibo, incállah, ziyánor dara onorar cehara din din for óibo, ujjol óibo. Etolla millot Rohingyar nojuwan nokkótro, millot Rohingyar tara setara, rehnuma hozorot ól, unoida ARSAr nojuwan ól. Zara nizor zindigire wokfo gorí diye, kurbani gorí diye Arkanor zominor bútore. Emonki filore toiyar gorí felaiye zuddor moidanore, muúmikka dekiba incállah zalem Buddhist gormentor hono military basi zai no faribo Arkan state or bútottún. ARSAr horkat hono zator birudde noó, ARSAr horkat óiye de Rohingya millotor hók lonor fokke, ARSAr mehénot óiye de Rohingya zati ekkán state or parliament or zonmo di faron, endilla mehénot. ARSA oinno oinno hono ethnic, zin zati asé, zara hom songkya zati asé, ba endilla becir bák Mog asé, tarar birudde ARSAr mehénot noó, tarar birudde ARSAr horkat noó, ARSAr horkat óiye de zalem Buddhist gormentor zei oboido cacok gucthi 70 bosór dóri millot Rohingyare genocide gorí aiyér, tarare Arkan state ottún bair gorón, zalem Buddhist gormentor ze cacon, crime ar criminality goríyore zurfurbok dohól gorí raikké Rohingyar hókore, yíanottún Rohingyar hók lon, Rohingyare azad gorón, azadi Rohingyar parliament gothon gorón, Rohingyare ekkán state or tohfa don, yían óilde ARSAr, alhamdulillah, niyot. Etolla ze somosto báiyain perecanit asó, Uttor Arkan háli giyói, añára ki goijjum? Endilla perecani uçá no foribó. Onora ham faille uán goró. Nizor nizor bank balance zin hamaiyó bibinno decót guri guri, ogana thiañ fucá don doulot, ettu macik bajetor bebosta goró, ARSAr fundore mozbut goró, zate ARSAr ekzon sátiyo ek belau zate uwac no táke. En en hálot hoito guzorer zin onora no dekór, ARSAr sátiyol 2 din, 5 din, 10 din uwac táke. Ehón endilla bibinno zagar moidde ARSAr sátiyol uwac obostát asé de eno asé. Zara gasór hol hol fatari izaiyóre hár, ín háiyore dhári óiye de ei obostát ó beca beci endilla ARSAr sátiyol endilla hálotot ó asé. Córilot zor uiththé, cér obáb ór, zinis endilla hálot ór. Allar dorbarot zuab di no faribá. Etolla ze somosto hozorotol worldor bibinno zagar moidde nizor nizor bank balance loi aram aiyacor zindigire guzaror, onora ontoto zahiri no óileyo, pucida bábe óileyo, ARSA honnota saidottú gurai óileyo, ARSAr fondore mozbut gorí do, moidane hácorot Allar dorbarot zuab di no faribá. Etolla bafol murubbiyol, onorar cópno fura óibar thaim óiye, ehóno onora fisú fori táikko, añárar daktor, doktor hozorotol, oinno oinno mukálifin báiyain zara mukálefotor din guzara goror, pucida bábe lekaleki goror, pucida bábe ARSAr birudde onorar horkator, endilla hozorotol zara asó, ahéri touba gorí firi aiyó, Allar rastat firi aiyó, nizor estetor azadi lo, zalem Buddhist governmentottún háriyoré nizor estet fawana hók yián loi, biccór zominot ek parlamentor zonmo dibolla ARSAr fuare sáñt donnan onoralla foroz. Allah subhanahu wa taala tamam báiyaindore buziyore amol goribar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.